Villmools Merci, Här President. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, ech soe mol effektiv mol villmools Merci a mengem Numm, mee awer schonn och direkt den Här Bauler mat, dat mer d'Méiglechkeet kréien, effektiv eng Kéier kënnen op eis Rieden zréckzekommen, déi soss awer vläicht e bëssen a Vergiessenheet gerode wären, dat mer eis erlaabt, ebe kënnen eng Kéier eng verkierzte Versioun iwwer Fall ze maachen. An éier ech meng Ried ufänken, wéilt ech och gären och vun der Geleeënheet profitéieren, fir dem neie Minister ze félicitéieren an och all Guddes ze wënschen. Virun zwou Woche souz en nach hei, huet awer ganz intensiv nogelauschtert an dowéinst erwaarde mer eis natierlech och vill vun Iech elo als neie Minister. Ech mengen, datt Iech dee Sujet hei jo ganz um Häerze läit. Dir hutt jo schonn op verschiddenen Interviewen do dorobber agaangen an dofir mengen ech, ass dat och fir Iech eng gutt Geleeënheet, dann direkt scho mol hei bei Ärer éischter Interventioun, gréisser Interventioun an der Chamber, Iech och dann ze positionéiere par rapport zum Wirtschaftswuesstum an eeben och deem Sujet, dee mer haut schwätzen, dem PIB du bien-être. Well dowéinst Enke all Guddes an bei Ärer schwéierer Missioun, déi net einfach huet, an Iech nëmmen dat Bescht do gewënscht. Mir soten, Här President, ech hat ugefaangen virun zwou Woche mat ze soen, dat Lëtzebuerg jo gären als Erfollegsmodell duergestallt gëtt. Dat maache mer gären heibannen, och dobaussen. De Premierminister ass jo elo mëttlerweil bekannt gi mat sengem Saz och, datt e gesot huet, Dem Land geet et gutt, a wann et dem Land gutt geet, da sollt och de Leit gutt goen. Wann en elo vum Land schwätzt, verweist en vläicht bësse abstrakt op eppes, wat een net richteg ze faasse kënnt. Meeschtens ass domadder d'Wirtschaft gemengt. Iwwerfall ass et esou, wéi et ëmmer duergestallt gëtt, well mer dacks op de Wirtschaftswuesstum hiweisen, deen jo vu Joer zu Joer effektiv klëmmt, gëtt vu Joer zu Joer gëtt méi Valeur ajoutée geschafen, méi Aarbechtsplaze geschafen. Mee d'Fro, déi sech stellt an eisen Aen ass, Ass et wierklech eng Valeur ajoutée fir de Mënsch? Ëmmer méi Matbierger vun onsem Land, mee och ons Frënn aus der Groussregioun hannerfroen dës Siicht dodrobber, an dat och lassgeléist vun dem wichtege Sujet vum Klimawandel. Dat kënnt natierlech nach mat dobei, mee hinne schloen am Alldag déi negativ Auswierkung vun dem Wuesstumsmodell ëm d'Oueren. Si stinn am Stau, et ass ëmmer méi schwéier fir iwwerhaapt nach eng abordabel Wunneng ze fannen. Se liewen ëmmer méi am Stress, an engem Hamsterrad, wat ëmmer méi séier dréint, erliewen allgemeng eng Aart Kontrollverloscht, ëmmer manner Zäit fir sech an hir Famill, fir Aarbecht oder fir Fräizäit. A sou stellen sech der ëmmer méi vun hinnen d'Sënnfro, ganz besonnesch och déi Jonk. A mir hunn och an der Preparatioun fir dës Debatt jo mat Jonker geschwat, déi vun der nationaler Studentevertriedung, vun Youth for Climate, mat Studenten, déi sech ganz kritesch domat auserneesetzen, bei hinnen an der Schoul, mee net nëmmen, och allgemeng, well se awer hannerdrun kucken, hannert dee Wirtschaftsmodell, a se selwer eebe fir sech fannen, dat de wirtschaftleche Succès net alles ass an net alles ka sinn. En huet eeben net nëmme positiv Säiten an sech ënnerstëtzen se dann och dat Uleies, wat mer haut hei wëlle gären ubréngen an zesummen diskutéieren, nämlech dat een net nëmmen, wann ee vum Succès schwätzt, dem Wirtschaftswuesstum soll kucken, dee sech graff gesinn op de PIB erofbrieche léisst, mee dat een och soll e Bolzmiesser hunn vun Zoustand vun onser Gesellschaft, well de Mënsch an dat deelt jo och den neie Wirtschaftsminister, ass net un éischter Stell en Homo economicus, hien ass virun allem mol einfach Mënsch, an de Mënsch soll am Mëttelpunkt vun onser Politik stoen. Dat soll a muss och weider den Usproch vun ons Politiker sinn, well Politik ass eppes zudéifst Mënschleches, et gëtt gemaach vum Mënsch fir d'Mënschen. Ech hat gesot, dat kléngt ganz banal, dat ass eng ganz einfach Wourecht, mee dacks verléiere mer awer de Bléck an de Sënn fir dat Wiesentlech an eisem Liewen. Wéi gesot, de Succès vu Lëtzebuerg gëtt dacks un den 3 Buschtawen PIB, de Produit intérieur brut, ebe gemooss. Dat sinn 3 Buschtawen, déi wéi esou an Stee gemeesselt sinn, well se jo och op der ganzer Welt vun all de Regierunge praktesch benotzt gi fir sech drun ze orientéieren a sech och kënne mateneen ze vergläichen. PIB ass näischt aneschters wéi dat en déi wirtschaftlech Leeschtung vun engem Land mooss iwwert ee gewëssenen Zäitraum, dat heescht also de Wäert vun alle Gidder an Déngschtleeschtungen, déi eng Vollekswirtschaft iwwert déi Period produzéiert huet. Mir brauchen also och dee PIB, well eise ganze Wirtschaftsmodell ass dodropper opgebaut. En ass, wéi gesot, op internationalem Plang einfach unerkannt an erlaabt et, sech kënne mateneen ze vergläichen. An engems a gläichzäiteg ass awer de PIB als Aussokraaft iwwert den Zoustand och vun engem Land mat Virsiicht ze genéissen. Dat ass ganz besonnesch fir Lëtzebuerg de Fall, well mer e klengt Land sinn, eng oppen Ekonomie, mir hänken extrem vun der internationaler Konjunktur of. Dat ass eng bekannte Wäisheet, déi mer jo och gären hei ëmmer erëm widderhuelen. An dowéinst sinn och PIB-Projektioune ganz schwéier ze maache fir Lëtzebuerg, scho bal wéi e Bléck an eng Glaskugel. Zweetens, dat ee sech och muss bewosst sinn, ass, dat d'PIB-Daten réischt 4 Joer. Nom Ofschloss vun dem betreffenden Kalennerjoer u sech definitiv sinn 4 Joer, wéi gesot, ass bal eng ganz Legislaturperiod, an do kommen nach weider Schwieregkeeten dozou, wéi zum Beispill d'Iwwergewiicht vu grousse Multinationalen an eiser Ekonomie, deenen hiert Behuelen awer ëmmer méi schwéier virauszegesinn ass, deenen hir Transaktiounen, wann déi se maachen oder net maachen, kënnen e ganz groussen Impakt op eben de PIB a senger Gesamtheet hunn. An dann Mir sinn zwar wuel weltwäit dat drëtt Land gemooss um PIB pro Awunner, hannert dem Katar a Macau a viru Singapur an Irland, mee dat ass awer, wa mer d'Frontalier mat aberechnen, den Apport vun de Frontalieren, wann een dee géif erausrechnen, da géif u sech d'Wäertschöpfung vum PIB ëm 40 Prozent ënnert dem aktuelle Wäert leien. Dat alles beweist u sech, dat et kee Sënn mécht, sech nëmmen eleng op de PIB ze konzentréieren, ech hat gesot, PIB-Fetischismus ze bedreiwen. Sech eleng dodrunner ze orientéieren, géif och bedeiten, de Mënsch op e Produktiounsfaktor just nëmmen ze begrenzen. Mee de Mënsch ass natierlech vill méi wéi dat. Dat ass awer e Message, deen dann net ëmmer bei eis alleguerten och ukomm ass, well mer jo och heibannen am Haus dacks ëmmer erëm de PIB als de Grodmiesser vun der Politik benotzen, zum Beispill wa mer eis Sozialsystem an d'Finanzéierung dovunner wëlle gäre rechtfäerdegen, da soe mer, mir brauchen x Prozent Wuesstum, fir x Prozent Aarbechtsplazen ze kréien, fir dann domadder déi Sozialsystemer och kënnen ofzesécheren. Dat heescht, dat mer am Endeffekt de Wuesstum zu engem Axiom ebe verkënnt, engem Grondsaz, dee mer ouni Beweis ons zu eege maachen an dat awer dacks d'Politik lähmt, well mer eis wierklech dovunner dreiwe loossen, op der Sich no ëmmer méi Wuesstem, also Hamsterrad, wéi ech virdru gesot hunn. An der Vergaangenheet war dat vläicht méi einfach, sech hannert dem Wirtschaftswuesstem och kënnen ze verstoppen, well een dat net ëmmer vläicht konnt esou virausgesinn, a wéi engem Dynamik dat mer géife kommen. Mee dat ass awer elo u sech net méi de Fall an well mer gesinn, zu wat et och ka féieren. Mir hunn dat awer gäre gemaach, well mer ëmmer dovun ausgaange sinn, datt wa mer u sech ëmmer méi Leit hunn, dann och ëmmer méi groussen Deel sech vun Kuch kënnen deelen. Mee da kënnt net onbedéngt méi fir jiddwereen dobei hannen raus. Dat war sech och den Erfinder vun dem PIB, solle mer soen, deejéinegen, dee déi treffendsten Berechnung gemaach huet, déi dann zum PIB gefouert hunn, nämlech den Simon Kuznets. Dat war en amerikanesche Wëssenschaftler, deen an der Suite vun der grousser Depressioun an op Commande hin, och op Fro hin vun der amerikanescher Regierung am Kongress, u sech e Mëttel, en Instrument entwéckelt huet, fir emol iwwerhaapt d'Wirtschaftsleeschtung vum Land kënnen ze moossen, well se festgestallt haten zu deem Zäitpunkt, datt se net genuch Informatiounen iwwert d'Ekonomie haten. An hien huet dat vun Ufank un gesot. Hie war sech ganz genau bewosst, datt en net géif un engem Instrument schaffe fir d'Liewensstandard an d'Liewensqualitéit vun Amerikaner ze moossen, mee op engem Instrument fir Politik domadder ze maachen. An huet och vun Ufank u jiddwerengem, deen et wollt héieren, gesot, dat de PIB mat Virsiicht ze genéissen ass, dat en Limitten huet, well en zum Beispill kruzial Dimensiounen vun enger Ekonomie oder vun enger Gesellschaft op der Säit léisst, nämlech all déi Leeschtungen, déi net a Geld gefaasst ginn, déi net dem monetäre System entspriechen, wéi d'Erzéiung, déi ech doheem maachen, wéi wann ech eng Gesellschaft sech géigesäiteg ënnerstëtzt mat sozialen och Mesuren, d'Aarbecht, déi zum Beispill Clibb, Benevolat, wat gemaach gëtt, dat gëtt jo net a Sue gefaasst, dowéinst gëtt och net vun der Ekonomie, vun dem PIB gemooss. An deen Deel ass awer ganz wichteg ebe fir d'Wuelbefanne vun enger Gesellschaft an deen ass also do net mat abezunn. Dat heescht, et ass u sech e verfälschtent Bild, wann een nëmmen eleng de PIB kuckt. An dat huet en och a sengem Konklusioun vu sengem Rapport, deen en dem Kongress deemools ginn hat, gesot, wou en, ech zitieren en, gesot huet, Den Wuelstand vun enger Natioun kann kaum vun engem Moosse vum nationalen Akommes ofgeleet ginn. Et ass, an dat muss een och einfach esou huelen, en Instrument, e Moossinstrument vun der wirtschaftlecher Aktivitéit vun engem Land, net méi an net manner. Dobei däerfe mer awer eppes net aus den Aen verléieren, nämlech dat all wirtschaftlech Aktivitéit gëtt vum Mënsch gemaach, an zwar als Mëttel zum Zweck an net ëmgedréint. Déi wirtschaftlech Aktivitéit soll u sech dozou bäidroen, dat dem Mënsche seng Besoinen esou gerecht ze ginn, dat säi Liewen an deem ganze Prozess ka méi räich a besser ginn. An domat ass u sech deen eigentleche Sujet vun dëser Debatt also net de Wirtschaftswuesstum, mee d'Leit, de Mënsch, ëm déi et geet, de Mënsch a senger ganzer Komplexitéit an net de Mënsch als ekonomesch Mehrwäert alleng. Well wann de PIB op der enger Säit Wuelstand, wirtschaftleche Wuelstand bedeit, wat awer eppes ganz Abstraktes ass, wat net wierklech bei de Leit nëmmen eleng ukënnt, well Suen eleng maachen net glécklech, wéi et jo esou schéin heescht, dowéinst muss mer de PIB du bien-être vläicht deem op d'Säit stellen. Well dee bedeit am Allgemenge Wuelbefannen oder wuertwiertlech iwwersat géif et sinn, sech gutt sinn, bien-être, wann ee gutt ass. Bon, wéini dat een dat ass, dat ass natierlech och net nëmmen objektiv ze erfaassen, mee et huet och ganz vill subjektiv Indikatoren. Dat soen ech och nach eng Kéier elo, dat ass och ee vläicht vun de Schwächte vun dem PIB. Mee seng ganz grouss Stäerkt vum PIB du bien-être, mee seng ganz grouss Stäerkt ass et awer nun eemol, dat en de Fokus op de Mënsch leet, dat en de Bléck hënt vun dem Mënsch senge Besoinen an net de PIB, well dat ass u sech de Bléck op d'Wirtschaft, op d'Croissance eben, déi wirtschaftlech Aktivitéiten. Dat ass eng ganz aner Vue, déi hei ageholl gëtt. An e weidert Argument fir de PIB du bien-être ass u sech, dat et och de Produit ass vu ganz wichtegen Acteuren hei am Land, well en ass jo zesummen entwéckelt ginn tëschent 2009 an 2013 vun op der enger Säit dem CES, also de Sozialpartneren, op der aner Säit vun dem CSDD, dem Conseil supérieur du développement durable, also der Zivilgesellschaft. An ech mengen, wat een och muss, an dowéinst hat ech eng éischt Motioun leschte Kéier virun zwou Wochen déposéiert, déi Acteuren och weiderhi mat u Bord halen, wann et drëms geet, elo de PIB de bien-être enk op de Leescht ze huelen oder en weider ze entwéckelen. Wat mécht seng Stäerkt aus? Dat déi dat eben och entwéckelt hunn an dat se bewisen hunn, dat se fäeg sinn, an Zäiten, wou dat jo dacks ugezweifelt gëtt, dat se kënne Kompromësser wéinst der Saach hirer och maachen. An dofir sollten si och weider déi zwee Haaptakteuren do mat u Bord sinn, niewent dem Statec selbstverständlech, dee sech als Cheville ouvrière gesinn huet, dat war en och, well en den techneschen Know-how natierlech geliwwert huet an deen natierlech och indispensabel ass, fir de PIB bien-être kënne weider dann och ze entwéckelen. Deen PIB, esou wéi en 2013 déposéiert gi war, besteet aus 11 Kategorien, 63 Indikatoren, dat sinn der ganz vill. Zu den Kategorië gehéieren der klassescherweis, wéi zum Beispill Beschäftegung oder de Wunnengsbau oder d'Sécherheet. Dat sinn also net alles Saachen, déi eréischt nei entwéckelt gi sinn, si ganz vill Indikatore geholl ginn, déi jo schonn existéieren. Dat sinn der vill. De Statec-Direkter hat an eiser Entrevue gesot, dat wär doduercher e relativ schwéierfällege Modell. Dat ass vläicht net ganz falsch, mee op der anerer Säit ass awer nu eemol d'Mënschennatur och ganz komplex an d'Wuelbefanne ka sech net einfach mat eleng objektiven oder engem eenzegen Indikator moossen. Dofir muss een der vill méi eben hunn an et ass eben d'Zesummespill, wat et dann och d'Stäerkt awer kann ausmaachen. Mee et ass natierlech méi schwéier eng Zuel erauszekréien, mat där ee sech ka vergläichen, wat erëm d'Stäerkt ass vum PIB. Mee et ginn awer Beispiller wéi d'OECD mat hirem Better Life Index, déi hunn och eng ähnlech Demarche gemaach, déi hunn do e bësse manner Indikatoren a virun allem hu se dat och visuell flott opgeschafft op engem Internetsite, wou een dann déi Haaptindikatore sech dorobber fokusséiert huet, wou ee kann kucken a wou een dat och ka ponderéieren, well et ass jo natierlech net fir eis alleguerte sinn déi Indikatore selwecht wichteg. Fir deen een ass vläicht déi sozial Dimensioun méi wichteg, deen aneren ass den Ëmweltschutz méi wichteg, deen aneren ass vläicht de Logement méi wichteg. Dat kéint eng Inspiratioun sinn, wann ee wéilt op de Wee goen, Wann een dat visuell willt gären och duerstellen, sech do vläicht kënnen ze inspiréieren. Well ech mengen, et ass ebe ganz wichteg, dat mer et zougänglech maachen, och fir eis Matbierger. Et däerf net just nëmmen eppes reng Akademesches sinn, wou mer ze vill technesch driwwer schwätzen, well mer gär hätten, dat et op der enger Säit vun der Politik benotzt gëtt, fir och eis Politik kënnen besser unzepassen un dat, wat mer brauchen, wat eis Matbierger brauchen. Dann ass et natierlech wichteg als Instrument, mee mir mussen genauso och dofir suergen, dat et ukënnt bei de Matbierger, dat déi verstinn, wat mat deem Pays bien-être gemengt ass, wat wierklech déi réell Plus-value ass. Dowéinst muss et vulgariséiert ginn an et muss och zougänglech gemaach ginn, och an de Sproochen, an einfache Sproochen, fir dat se dat och kënnen novollzéien. Soss dréie mer just ronderëm ons selwer. An dann ass mat, mengen ech, e ganz wichtegen Aufgab, déi muss an den nächste Méint och gemaach ginn, dat ee kuckt, och déi Donnéeën, op déi jo dat Ganzt berechent ass, an den eenzel Kategorien, dat déi wa méiglech regelméisseg à jour gesat ginn. Do ginn et awer zum Beispill Indikatoren, déi ginn all 6 Méint, do ginn all 3 Méint, aner nëmmen eng Kéier am Joer, respektiv dass souguer nëmmen eng Kéier op erhuewe ginn ass an där ganzer Zäit. An dat ass natierlech net, geet net duer, wann ee gär zouverlässeg och herno eng Interpretatioun gären dofir wëll maachen. A fir och all déi Donnéeën ze kréien, ass et wichteg, an dat huet och de Statec-Direkter eis an der Entrevue gesot, dat natierlech och jiddwereen déi Informatiounen zur Verfügung stellt, déi dofir gebraucht ginn, ganz besonnesch och d'Verwaltungen. Dat wär awer net ëmmer de Fall, obwuel et am Statec sengem Gesetz eben drasteet, dat de Statec soll haaptsächlech op Donnéeë kënne baséieren an zréckgräifen, déi komme vun de Ministèren an de Verwaltungen. An dowéinst misst een och mol dat maachen, éier een dann Enquêtë mécht a Studië mécht. Ass awer net onbedéngt iwwerall de Fall. Dowéinst mengen ech, sinn och do ganz besonnesch all d'Regierungsmemberen och gefuerdert, fir. nach eng Kéier mat de Verwaltungen och vläicht hannendrun ze goen an ze soen, Gitt déi Donnéeën, fir dat de Statec och kann dann déi Berechnunge maachen, déi gebraucht ginn, fir dat dee PIB du bien-être och aussagekräfteg ass. An deem Sënn hat ech eng zweet Motioun och hei déposéiert. An à propos Statec, well virun zwou Wochen hat de Statec dunn och eng rechtzäiteg zur Debatt, an dat war jo och ganz gutt, eng Etüd erausbruecht, wou e gekuckt huet, d'Korrelatioun tëschent Wirtschaftswuesstum hei zu Lëtzebuerg a Wuelbefanne vun 81 bis 2015, an ass do zur Konkusioun komm, dat, obwuel de Wirtschaftswuesstum ëmmer erëm an d'Lut gaangen ass vu Joer zu Joer, iwwer déi ganz Period awer net onbedéngt d'Wuelbefannen am selwechte Mooss geklommen ass. Dat heescht also, dat net onbedéngt d'Zefriddenheet vun eisem Liewen zesummenhänkt mat dem wirtschaftleche Wuesstem u sech, och mat deem, wat mer herno am Portmonnaie erëmfannen. Dat ass, geet net eleng duer, fir dat mer zefridde sinn an eisem Liewen. Dat ass ganz interessant. Also kënnt erëm op dat un, wat ech gesot hunn, wat hei an der Debatt am Mëttelpunkt steet, nämlech de Mënsch. An nach méi interessant waren u sech déi Recommandatiounen, déi e gemaach huet, wat un ons Politiker, wou en u sech virschléit, dat mer eis solle manner u sech ëm déi Fro dréinen, ob mer elo sollen Décroissance oder Croissance sollen hunn, mee méi, wat sinn déi Mesuren, déi mer kënnen huelen, fir kënnen d'Zefriddenheet an d'Liewensqualitéit vun de Mënschen ze stäerken. An ech kucken do op d'Madame Polfer, mat där ech jo zesummen an der Stad verantwortlech sinn, well dem Urbanismus, dat ass eng vun de Mesuren, déi se deem virschléit, kënnt eng ganz wichteg Roll dozou, well drops ukënnt an de Stied, Den Här Fayot ass net esou onbedéngt domat averstanen. Do kann awer herno mer dat och gären hei soen. Mee et ass awer ganz wichteg iwwert d'Liewensqualitéit. Ech fannen et just interessant, Här Wilmes, dass Der d'Stad Sot dat Lëtzebuerg herno, do als Här Fayot. Beispill. Ech giff Dir herno déi Är Riednerzäit. Jo, dann loosst mech just mäi Punkt do fäerdeg maachen. Dat ass awer determinant eeben, dat mer öffentlech Plazen hunn, déi attraktiv sinn, dat mer Parken hunn, dat mer Spillplazen, Vëlospisten hunn, an all de Gemengen natierlech, net nëmmen an de Stied. An ech mengen, dat ass eppes, wou muss de Fokus weider drop geluecht ginn, well do et net nëmmen da kann zu sozialen Interaktioune kommen, mee et och wichteg ass, fir kënnen einfach emol dobaussen sech opzehalen, wat eis also och erëm eisem Wuelbefanne ka steigeren. Wéi gesot, dat sinn déi Recommandatiounen, déi mer eis gären zu Häerzen och huelen, mee wou mer schonn aktiv, mengen ech, och an eise Gemengen, an de Stied dodrunner schaffen. An dann hat ech nach an dem Ried gesot, datt mer natierlech net eleng do sti mat deem heite Prozess. Et gi jo scho ganz vill Länner, déi nach op dee Wee gaange sinn. Ech hat do zitéiert, rezent 17 huet zum Beispill Schweden och esou en Indikator agefouert, respektiv 19, lescht Joer eréischt Island. Et ginn awer och ähnlech Beweegungen an der Belsch, Däitschland a Frankräich. Da gëtt et Neuseeland mat dem Well-being Budget. Dat alles fir ze weisen, dat mer net wierklech do eleng sinn, mee mir schreiwen eis an an eng international, an ech kommen dann och direkt zum Schluss, Här President, wann Der mer erlaabt, well ech sinn do, ech hu probéiert esou séier wéi méiglech ze maachen. Mir sinn also wéi gesot net eleng, mir schreiwen eis an eng international Bewegung an. Et mécht also Sënn, och do vläicht Synergië sichen ze goen. Wéi gesot, Här President, Wann et dem Land gutt geet, da soll et jo de Leit nach besser u sech goen. Dat ass en Optrag gewiescht vum Premier och un sech an seng Regierung. Dat ass e Verspriechen, deen awer net bis haut komplett ageléist ginn ass, well Fakt ass, dat et de Leit jo net onbedéngt wierklech besser awer geet. D'Leit stinn nach wie vor am Stau. Logement gëtt net wierklech manner, méi abordabel, d'Klimapolitik ass net wierklech equilibréiert a sozial gerecht. Dat heescht, obschonns eise PIB nach ëmmer wiisst a wiisst, stagnéiert awer d'Wuelbefanne vun de Leit an dat riskéiert sech nach weider ze degradéieren. Dofir gëtt et wierklech awer héich Zäit, dat mer kënnen och d'Weichen aneschters stellen. An an där Hinsicht ass einfach de PIB du bien-être e wichtegt Instrument, e Gradmiesser, well en eben dozou féiere kann, de Bléck ze änneren, nämlech op dat, wat mer brauchen, nämlech de Mënsch an hir, eis Besoinen, an net just eleng eis nëmme fokusséieren dorobber, op d'Plus-value, déi geschaaft gëtt vun der Wirtschaft, déi och wichteg ass. Dat eent ass net kontradiktoresch zu deem aneren, et soll Hand an Hand goen, et ass complémentaire, dee ganzen Usaz. Et soll also alles och parallel lafen, fir dat mer dann net nëmmen herno en Triple A kënne kréien, hat ech gesot, um Budgetsniveau, mee och en Triple A social kënne kréien. An Mä ech mengen, mir sinn eis dann och eens, mir wëlle jo gär och, dat eist Land soll weiderhin en Erfollegsmodell bleiwen. Mee bei dëser Debatt hei vum PIB bien-être, do geet et net abstrakt eben ëm eist Land, mee et geet ganz konkret ëm d'Leit, ëm alleguerten d'Leit, déi hei wunnen a schaffen a virun allem hei liewen. Mä Liewen ass eben ni just nëmme makroekonomesch, et ass virun allem perséinlech, am Alldag. An dofir muss mer eis als Politikere mat deem befaassen, firwat mer och gewielt gi sinn, firwat mer do sinn. An dat sinn nun eemol d'Leit. Dat heescht d'Leit an hiren Alldag, d'Leit an hir Ëmwelt am breede Sënn vum Wuert, d'Leit an hiert Wuelbefannen. Dat muss mer besser moosse mat zum Beispill engem PIB vum Wuelbefannen, fir eng besser Politik am Sënn vun onse Matbierger. Dofir ass dem Premierminister säin entretemps bekannte Saz jo säi Verspriechen, vläicht op kuerz Sicht richteg, mee op laang Sicht misst et awer heeschen, Wann et de Leit gutt geet, da geet et och dem Land gutt. Soen ech Merci. Merci villmools, Här Wilmes.